Malemgi Miyamgi Khut Changlakpa Yai Pawasi Pandam Pausegi editorial kalamdagi laukhachabane Aranba tawbada halengdraba kuki singi aranba thawong sing pumnamak India lengang na ayaba pithoklabra haibagi wahang kayamuk Manipur maikai kayadagi hangnarakpagum tawragle masigi maramde mitay singda landabada natana mitaygi lam oiriba maphambu makoigi kuki lolda lam maming thonjelaga Kangpokpi district wanthokna bahonariba maphamda CRPF amadi BSF thamlaga ngaihak leitana mitai singda landarakpa thingnaba thamba Central Forcing bu lauthoknaba kuki singna tanba demand piba manbagi mawong oina CRPF lauthokiba asimak lamdam asigi miyam angakpa oina thokpaga loinana kuki singi aranba tawbada India laingakna ayaba pirabra haibase masana hangpham thoi haina khalle tha kun helaklaba state asigi irang ase kanana lali chumi haibase mamutana India laingakna thidokpam thoi haibase Manipurgi yellow me chingmi tami singna Tha taraga mapan hena lauduna laklaba khwalaubo ngasi fauba ngasigi India laingakna tasinadabagi mawongda leiba semak India gi citizen ama oiriba state asigi yellow me chingmi tami singi oina yamna laibak thiba oiduna ngasi fauba leire nakal amaromda kuki singi aranba tawbagi machat ase yamna toina thokpa thawdoki makha chatharakpa oina state asigi yellow me chingmi gi khul oiriba ke lungwiram khulda yum sanaba yumpham thonbada kuki singna thingba pibagi mathakta yellow me chingmi nupi amabu Kuki nahasingna law khongduna laklaga khut thabaga loinana phone thugai bagi thawong chatharakpagi pau tanarakle thawong ase kuki singna toina chathaba yellow mi chingmi singda ki akhang piba thawonggi makha chatharakpani haibase lamdam asegi miyamna ikhangda khangna duna leiravani haiba yai Manipurda ningsingba thoktraba matamdagi leiraklaba lamdam asegi yellow mi chingmi tamigi lamda kona lakpa phurup oiriba kuki singna lawmapu yongna tanbagi thawong amade yumdang bana kainai bagi mawongda hauji lepa leitana chathaduna leiriba sida Ngasigi Manipur laingak amadi India laingak na makhatana kayam kuina yengduna laikhigadagi haibagi wahang asi thakun helaklabane kuki singasi achumba wangang basunga yadraba phurup ama oibada natana aranba fataba khak tawdravade makoigi demand fangloi haina makoi pumna magna chap manana lepkhibagi mawongda hauji Manipurda leire adubu ngasigi India laingak na de kumai oina thakun helaba fauba yengduna leibagum tawriba simakti afaba thawong oigadaba mande maramde Malemda mising khwaidagi yamba leibak oirakpada natana lanmi masingsu malemgi leibak ataidagi karisu tadraba leibak asina aranba tawriba terrorist ki thawong chathariba kuki khara asi laksindana chaweng amadi chautha thaduna thamlaga mitai singda landa hanba manbagi thawong malakpadagi lamdam asigi yellow misingna thamoi kaibaga loinana thamoida khutumna sujaraga khangdunu leiba ngamlaktabadagi makhal makha kayagi kholaw lamdam asigi yellow misingna lawrakpa oigani khalle maramaduna Aranba madi achumba khangdoklaga aranba tawbada sairak pidravade achumba tawbasingna khangba ngambagi panthung lalakpa taravade Malemgi Miyamgi Khut Changlakpa Yai